yuh a do? Stop now, no, stop. Wah yuh inna yah a do? Mi a talk to yuh, yuh nuh answer mi. Weh yuh draw from touch yuh? Watch it, watch it, watch it, pop it off, pop it off, pop it off. Wah yuh inna yah a do? Gi mi di phone then. Dat mi a ask yuh. What's up, AC gang? Unu know unu good gyal deh, unu good gyal deh, unu good gyal deh, right deh so, right deh so. So guys, as you can see by the title, mi a go do the caught showing kitty and FaceTime prank pon a dirty bwoy weh name Capo. People, Capo run yah so a exercise, and di dirty bwoy send mi fi go full him buckle fi him. A who tell mi fi go do dat? And mi seh, "Alright then, good gyal, yuh haffi try and do a prank pon di dirty bwoy." So while him run yah so a exercise, di plan is to mek it look like seh mi in here, even though him send mi out, yuh know, like God, him good, so come look fi mi, yuh know. Mi a go act like seh mi deh in here, instead of full him buckle and bring come gi him, mi a go deh pon FaceTime and show mi pum pum. Right you, right you. So if you're new, please to subscribe and make sure to spam up the comment section with Team Abby. I want some dirty bwoy weh name Capo. I want some nasty bwoy weh name Capo. And people, unu know seh anything fi mek Capo kill mi, mi a jump pon it. Right you, right you. Alright guys, so make sure you hit the like button, subscribe if you're new. When go over to comedy channel, Abby and Capo Comedy TV. When go over to Abby's Madison, a good gyal answer. And when go over to Capo's TV. And remember follow up on the gram down below. So guys, mi a go set up the camera now, 'cause him go to start look fi mi, yuh know. 'Cause the bwoy thirsty, him out there dead fi thirst. Bwoy see him, him out there dying. Alright guys, so mi a go hurry up, mi a go hurry up. I set up the camera, so stay tuned. Alright guys. Him out there exercise today. Watch it, watch it, watch it. Alright guys, must inform myself. Alright guys, him soon come look fi mi. So guys, mi a go back inna room until thirsty lick him. Watch him this, informer bwoy. A few minutes later. But a yuh always seh yuh waan see it. Yeah, but mi a show yuh now. So how it look? But yuh seh yuh always waan see the fat meat. Look then now. See it yah so, mi a open up here. Just look. How it look? Just look now. Look now. What the fuck yuh inna do? Nothing. A wah yuh inna do, Abby? Nothing, Capo, gwaan back. Wah yuh a do? Wah yuh a do inna Send fi water how long? Oh. A wah yuh inna do, Abby? Nothing. Why the phone deh pon yuh so a while ago? Yeah, but leave that. Watch out, watch out, watch out. A wah yuh inna do? Come call yuh long fi the water, and another dead, no other dead. I'm just a bun mi now. Alright, mi a go get, mi a go get. Just a bun mi out. Watch out, wah that make seh we take out? Wah yuh inna do? No. When mi see the phone, the crutches a do. So what mi can? Why the phone, the crutches, and bend over and sit on the bed? Come here. Why turn away on the bed? Mi a look wah under mi. Wah, mi can't look wah under mi now? Mi see the phone, Abby. Yeah, but leave mi alone. Mi see the phone. Go, take your sweaty body, take your sweaty body off of mi now, you boy. You need to the bed? No. Watch out. My friend, let me ask you now, wah yuh inna do, Abby? Okay, but Mi send fi water how long, and yuh out inna the foolishness inna your room? I'm going to bring it come. Why yuh take picture yourself? I'm going to bring it come. I'm going to bring it come. Gwaan back. Wah yuh inna do? Yuh front up the room with Wah yuh inna do, Abby? Yuh front up the room with that same. Abby, mi just a bun mi inna, Abby, talk to mi now. Mi a come get the water. Wah yuh inna do? Yuh call fi come to mi. How long that we pon, Abby, tell the truth now. Yeah, okay, but mi a come get the water. Why yuh turn on? Mi a talk to yuh. Mi a talk to yuh. Mi a talk to yuh. Wah yuh inna do? Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Wah yuh inna do? Let mi see the phone. Stop now, my youth. Wah yuh inna do, Abby? Mi nah ask yuh again, yuh know. Alright, mi a look pon pum pum. That mi a do. Why yuh do that? Pum pum pum. Come on, watch out. Why yuh ever do that, Abby? Wah yuh pum pum for? Water out long, yuh know. I mean, I dead fi thirst, what yuh seh, I'm Alright, I gotta give you. I gotta give you. Hurt mi out deh, yuh know. Alright, Mama give you, Mama give you. Backside, man. Why yuh naked? Yeah, but just leave me alone. Why yuh naked, though? Why yuh naked? Yuh bathe already or something? Why yuh naked? I'm going to bed. Yeah, but why yuh say I'm going to look at my pum pum. Yeah, but watch out, I have a brassiere. Swear to God, seh mi hear like yuh a talk. Actually, mi ears, mi swear mi hear yuh talk. Why yuh talk yuhself, seh fi yuh talk? So mi can't talk. What yuh mean by that? What yuh mean by that? Watch out, watch out, watch out, watch out. Mi nah ask yuh again. What yuh do? Yeah, but stop now, man. Stop now. What yuh do? Watch out. What yuh do? Stop ticklish mi. If yuh nuh tell mi truth, mi ticklish yuh. No, mi nah laugh, yuh know. No, mi serious. Yeah, but don't ticklish. Yeah. What yuh do? Watch out, yeah, mi laugh, mi laugh, mi can't talk. I be swear to God, mi nah laugh. And yuh a crab mi. Stop, baby, baby. No, yuh a crab mi. Remember yuh crab mi yourself. What yuh do? Stop now. What yuh do? Watch out. Tell mi what yuh do. Ah, yeah, but mi foot. What yuh do? Stop now, no, stop. What yuh do? Mi a talk to yuh, yuh nuh answer mi. Yuh know I did fuck yuh, mi can't take. What yuh do, Abby? What yuh do? Tell mi. Want see di video dem mek? Want see di video dem mek? Mi a go show yuh, mi a go show yuh. Want see di video dem mek? Want see di video dem mek? My phone is open. Yeah. Mi make it send off something. To what? Come back, man. Excuse. What yuh do? Mi nah laugh. Ah, yuh deaf. Yuh deaf. Mi nah laugh yuh. What yuh do, Abby? Yuh gone down now. Yuh gone down now. Step out of di room. She said, "A kill mi, yuh know, what yuh do?" Yuh deaf. Mi seh mi deh inna here, and mi a look what under mi crutches. Why yuh talk yuhself in here? Yeah, but yuh know mi man. Swear to God, seh mi dat hear yuh talk to somebody. I'm always a chat to myself, yuh know this. Yuh tell somebody, mi nuh sure, 'cause then I'm ears, but yuh tell somebody bout something bout underneath yuh. Who yuh talk to? Mi talk to myself. Mi a seh to myself, "Gyal, look how underneath yuh look. It fat though." Dat mi a seh. I mean, ask somebody if yuh want, dem want see it. I swear to God dat mi hear. Mi a seh, "Kepo want see it now." Dat mi seh. I am the one, the way you turn down. Mi a seh, "Look pon gyal, eh? Kepo want see it now." So Kepo inna di room, I nah show him now. Yuh know mi see how the one I'm going to like. Cause yuh come in here so aggressive. I don't want to show you. I don't want to show nobody what aggressive towards me. Serious about it though. Kepo, move now, yuh too sweaty. Why yuh lie to mi? Why yuh lie to mi? I'm not like, Kepo, yuh know mi nah lie to yuh. Mi understand yuh. Mi come inna di room, mi swear mi hear dem friggin ears, yuh know. Yeah, I go to dem, dem mek yuh think yuh hear something else. Leave mi alone. Naked under di sheet, I be really. Bill, none of yuh. Why yuh do it? Why yuh do it? I'm don't even fully naked. Call yuh fi come get mi some water. Yeah, mi forgot, mi forgot, mi forgot. What's so important fi yuh doing it by yuhself? Mi tell yuh what mi a do. So yuh couldn't leave it fi yuh? Yeah, but yuh exercise mi alone, and mi nuh want yuh bend down fi mi. Why? Something do mi hand? If yuh bend over in bed a certain way like that. Mi nah bend over yuh alone. It's perfect. It even perfect fi mi. I make sure yuh nuh fuck with mi, Abby. Weh yuh deh, Abby? What yuh deh? Let mi see di phone now. Let mi see di phone. Yeah, leave mi alone. Let mi see di phone. Yeah, watch out, watch out. Let mi see di phone. Yeah, what about yuh talk? Let mi see di phone. Watch out. Alright, mi show yuh di phone. If I angle mi rough, I'm not gonna show you. I'm not gonna show you if I angle mi rough. Yuh think mi a laugh fi dat? She mi nuh lie, mi chest feel a way, yuh know. Weh yuh deh, Abby? Tell mi truth now. Can't believe, watch out, yuh nuh gone yet. Yuh nuh gone yet. No, sir, him still deh, him still deh. I swear pon mi life, seh mi hear yuh talk to somebody pon di phone, Abby. Yeah, but mi seh mi a chat to myself, yeah. Yuh talk to somebody pon di phone, yuh know, Abby. Don't, I can't bullshit mi. Yuh hear mi a tell yuh? Yeah. Come over my bed with yuh sweaty self. Why yuh think mi a laugh fi dat? Why yuh keep on a draw when mi touch yuh? Move now. Come on. Why yuh draw when mi touch yuh? Watch out, watch out, watch out, watch out. Pop it off, pop it off, pop it off. What yuh do? Yuh nuh laugh fi dat? Mi birthday, I can't go. I know, mi see di phone. Eh? Yeah, watch out. Yeah, ball, nobody do, nobody do nothing. Nobody do nothing. Yeah, watch. I pinch yuh, yuh know. I better grab yuh balls. Watch out, watch out. Stop now, no, man. Yuh stop now, no. Yuh OD, yuh know. Mi seh mi a video myself. I want mi can't video myself no more. A man yuh send video to? Which man? Why nuh see di phone then? Let mi ask yuh. Eh? Why nuh see di phone then? Tell mi. Tell mi now. Tell mi now. My girl, let mi see di phone. Let mi see di phone then, no man. Watch out, him fling it inna mi head. Mi just seh mi a mek it leave inna mi head, and yuh fling it inna mi head. Let mi see di phone. Yeah. Bloodclaat. I didn't have to play with my friend. If yuh go seh come some likkle water, yuh can't come likkle water. Yeah, but yuh get yuh water. Mama get yuh, mama get yuh water. But watch out. Why yuh nuh show mi di phone? Let mi ask yuh. Come on, show mi phone. I buy a phone. I yes. Yuh have money here? No, mi ask yuh a question. Kimberly, watch ya. Is man in here, show is man in here? Tell mi. Tell mi. Yeah, watch ya. Mi never laugh, yuh know. Yuh show mi things to man? No, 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 okay. Which man yuh show things to? Why yuh do that? Yuh show mi things to man? Hey, mi last time mi check it up on mi. No, from a joke aside, it's actually mi love laugh, yuh know. Come on, family. Relax. Come on, family. Breathe, breathe out. And stop tell mi lie. Yuh hear mi tell yuh? Stop tell mi lie. 'Cause yuh know mi go find out when yuh tell lie. Yuh can't find out. Yuh can't study mi. Weh yuh tell mi lie for? Come on, mi don't wanna watch ya. Come on, family. Come on, family. Come on, family. Yeah, do come on, family. Let mi ask yuh. Come on, family. Come on, family. Yuh sweaty. Take it. Stop playing mi, Abby. Stop, watch. Stop playing mi, Abby. Stop. So why log, man? Mi tell yuh look water, yuh coulda come with water. Yuh get the water, bye. Yuh get the water, bye. Can't do mi do nothing at all. Yuh nuh show yuh vagina to man. Yuh see, yuh see, that do man. Yuh see man pon phone? But yuh know I show the phone. Mi swear mi ear talk to man pon the phone. Mi swear mi ear, damn thing mi ear all ago, yuh know. Mi swear mi ear talk to man pon the phone. Yuh did hear one man voice? Mi hear voice like yuh talk to somebody. Or a gyal yuh talk to. Mi a talk to myself. That mi a do, talk to myself. I never did a video, no. Mi just did a use the camera fi see. Yuh too lie. Weh yuh have yourself for? Yuh shave? I say, excuse, excuse. Can't trust only your own man. Oh, well. Work yourself, yuh Abby? Yuh both go get on the rebound, man. What that supposed to mean? What that mean? Matter of fact, now yuh wake up mi, yuh know. Wait, no, wait a minute. Where the dollar go? Frankie say I should prank for. Friend, mi a while ago, yuh know. Come, no, me if I want to talk to somebody. You know? Oh, it's a dirty boy there, come on. Oh, it's a dirty boy there, come on. Hey, your friend, mi a while ago, come on. Mi nearly drop the damn something. Yeah, somebody I talk to for real. Eh? Yeah, a somebody mi a talk to. The people dem. Yeah, I should have thing that me never hear, papa. No, no, mi hear talk to somebody, you know. Think a laughing thing. People spam the comment section with you, Abby. I want some dirty boy with your camera. I want some dirty boy with your camera. I know mi hear more thing there, you know. I grumble so, something, yeah, something somebody about if dem want see it or something like that, you know. Alright. So this really, this I don't know. Yeah. That way I don't know. Yeah. Alright. After mi chat all about mi for real. Yo, mi thirsty as fuck. Hey, you know what time we come and come people here? You should be thirsty. Yes, girl, but you know, you come work out, then you come do. Mi, you know mi a work out inna the night. People spam the comment section team. I mean, what's up, thirsty boy with him, Kepo? Lucky mi kill a while ago. Kepo, you scream at you now when that people say stop it, stop it, I'm can't So you not give me, you not tell me for ear? Yeah, but mi can't prison yuh. The boy nearly squeeze all the life out of mi hand a while ago, and people, and a ticklish mi foot, and him know seh mi nuh like ticklish mi foot. Yeah, come on, talk, and yuh don't want to tell mi truth. Mi know some foolish, mi hear something, mi kinda hear something in there, you know. I laugh. Yeah, spam the comment section with you. I mean, make sure you hit the like button, subscribe if you know. I will go over to comedy channel. I mean, I came for Comedy TV. We'll go over to Abby's One, it's a good girl. I will go over to the tired body at Campus TV. I want some dirty boy when he came. People, really and truly, you know, I feel like I must start exercise early too. You know, I'm gonna do it. People, my God, my God, hey, hey, good girl. Bad man. Yeah, I'm with you. Later, people. What mi a seh?